Tuzan in a Toupa'n hun hoihtak hon pia a, i BYF Kanan te'n i sai uh, khovel, tulai i theihsa ahi a, i natna, COVID-19 coronavirus ziakin a biakna i a pai thei kei a, ngeina bangin a, himahleh tuzan in a Pathian in hon pi khawm a, heutute panlakna ziakin a, hichibang hun hoih Toupa'n hon gelsak ahi ding a, i huaite lak ah, i hun hoih hon piakna lak ah, kei bang, kei mimal mahmah leng, noute lak ah, i ka hong kihel theih manin a, i Pathian tung leh nou tung ah a masa in a kipahthu ka hon gen a, i dena tamlou a ka hon gen, i natna ziakin a, kikhopnate, biakna programte om theilou. Mi tamtak te'n, i khovel a, ahihkeileh i hinkhua lungngai dedua, hichibang a om, i om tampi om lai in ahi. Eite hi, hichibang a, huaite, i buaipih pen, ahihkeileh sai pen a nei zolou in a, huaite khel a, Pathian i biak theih manin a, Pathian a dia hun i piak theih manin a, kipahhuai ka sa sawnsawn a, heutute tung ah a thakin a kipahthu ka hon gen a, i Pathian in a, i noute a leh tampi in a hon vualzawl leh chih hi ka hon gen sawnsawn a. Huan a, i tuzan in a, la sa khawm ding a, ken ka hon tel Pakpalh Zu bang ahi a. I a sa, a phuahtupa'n, heutupa Tipum Khothang in a phuah ahi a, i sim suk leh, i a hoih mahmah a, kingainiam tak a, bangmah mihingte i hihlouh dan maw, i hiai la tungtawnin i mu a. Pakpalh zu bang ka khum lou zong, huai bangin ka pal hong ve in, a chi a. Huai mah bangin a tuzan in, eite'n i thilhih pen hi Pathian a dingin a khum pen, ahihkeileh, i a hoih pen ahi kei maithei a, hileleng, i huai bangin ka pal hon ve in, chi in a, i thumna la hi dingin a leng ka hon gen a. Huai zoh chiangin a, a la sa, i hoih ka sak mahmah diak hi, tantawk ah lungkim, tantawk ah hong lungkimpih in, Toupa nang din kizang nuam ing, a chi hi. I tantawk ah, i mihing hi lungkim haksa mahmah ana hih dan, i hiai la in a a gen chiang a, a hau zaw te'n leng hiai sangin a hau zaw leng chi, ahihkeileh, i kei bang leng Pathian gamna sepna ah hiai sangin hichi zaw kha leng, ahihkeileh hichi zaw deuh leng, chia i na kigen hun bang tampi om ding a, hileleng, i huaite hi zolou in a sep theih bang ka sepna ding, ka sep theih bang hon nial ken chi in a i hih theih bangbang, i lungkim tak a hi Pathian a dingin a, i hih theih bangbang, i na, i kalsuan lehang chih hi. Hiai la tungtawnin a, i ka hon gen thak ahi a, i a zoh, i a tawpna dingin a, tuzan a i program pen uh hi, ei mihingte, i bangchi dia, nopsakna tan kia a bei khak hi ka lau a, i huaite khel a Pathian pahtawi hi uh chih hi, i thei thak lehang chih hi ka hon, i gen sawnsawn ahi. Pakpalh Zu bang. Huai bangin ka pal hong ve in. Huai bangin ka pal hong ve in. Ka nunna thelna bang keu zong leh. Ka nunna thelna bang keu zong leh. Toupa nang hong pakpai kei in. Toupa nang hong pakpai kei in. Aw ka nunna tual niam zong leh. Aw ka nunna tual niam zong leh. Toupa nang dingin hon zang Toupa, zang nuam ing. Toupa nang ding kizang nuam ing. Sep bang ka sep hon nial ken. Sep thei bang ka sep ding hon nial ken. Nang ding limsing bang hi nuam ing. Limsing bang hi nuam ing. Aw ka nunna tuan zong leng. Aw ka nunna tuan niam zong leng. Toupa in hon zang in. Toupa nang dingin hon zang in. Etlawm pak bang ka hih louh hang. Etlawm pak bang ka hih louh hang. Ka nunna nang ding zang in aw. Ka nunna nang ding zang in aw. Tantawk a lungkimpih in. Tantawk a hong lungkimpih in. Toupa nang ding kizang nuam ing. Toupa nang ding kizang nuam ing. Sep thei bang ka sep ding hon nial ken. Sep thei bang ka sep ding hon nial ken. Nang ding limsing bang hi nuam ing. Nang ding limsing bang hi nuam ing. Aw ka nunna tuan niam zong leng. Toupa nang dingin hon zang in. Etlawm pak bang ka hih louh hang. Etlawm pak bang ka hih louh hang. Ka nunna nang ding zang in aw. Ka nunna nang ding zang in aw. Tuzan in a Toupa a hon it, Toupa Jesu Khrist hehpihna ka tanpih tuailaite, Pathian phat thei ding, be thei ding a i om lai man in a Toupa min i phat ahi. Mi tamtakte'n a hiai hun a Pathian be khawm ut in a phat khawm ut mahleh uh kong a kikhak a, himahleh tuni'n a ei lak ah Toupa'n kongte a hon honsak lai man in a Toupa kiang kipahthu i gen ahi. Tuzan a ka gen nop ahihleh Toupa phat di bang takin i phat zou kei a. Pathian in a tate a hon siam, a sisan a a hon lei, man a lei, a tate'n a masapen a i hinsan, i purpose ahihleh amah i biak ding ahi. Amah i pahtawi ding ahi chih hi tuni'n a tuailaite'n i phawk a, i hun i neihte in a biakna leh phatnate kia hilou in a, niteng i lifestyle ah Toupa biakna leh phatna in a zang thei leng deihhuai i sa ahi. Zingchiang Palm Sunday ahi a, i Toupa Jesu Khrist Jerusalem a vualzou taka hong lut ni ahi a. Hiai ni in a nungzuite toh Jerusalem ah a hong lut un a, mipite'n a a puante uh a phah ua, tumnahte ana tawi ua, ana kikou zuazua ua, tungnungpen a Hosana chi'n a ana kikou ua. Pathian Tapa Jesu Khrist, Messia hong pai ta, eite hon hondam ding ahi chi'n a amau ngaihtuahna hi salam thil ahi a. Political Messiah ana lunggulh mahmah mai ua, amaute hunkhe ding, Rom sorkar akipan a hunkhetu ding hong pai hita chi'n a ana pahtawi hi ding ka ngaihtuah a, mi tampite'n a. Huan a khenkhatte hong pai ua mipite lak ah, hiai Lazar kaithoutu i Toupa Jesu Khrist hi thilhihtheihna nei, mi hihdam thei ahi, ahihkeileh thugen siam ahi chi'n a salamdamna di kia in a a va delh uh ahi. Himahleh tuni'n a ka tuailaipihte leh tuni a hiai ana ngaitute leh ana entute'n a i theih ding tuh i Toupa Jesu Khrist khalam ah ei hon hondam ding, hinna, sihna akipan a hinna hon petu ding leh i kumpipa ahi chih hi thutak ahi a. I thei ta a, huai a Jerusalem a kum 2000 paisa mipite pahtawi bang in a tuni'n a i pahtawi kei a. Kei a ding a ka kumpi ka hondampa ahi a. Nang a ding a leh na kumpi leh na hondampa ahi chih hi i mangngilh kei a, tuzan in a Toupa phatna leh biakna i nei a nuam ka sa mahmah mai a. Ka kha a tawldam a nuam ka sa a. Pathian toh i kizopna ahi a. Huan a tuzan a ka gen nop ahihleh, biakna leh phatna in a thil hih thei ahi. The power of praise and worship i chi a. Biakna leh phatna in thil hih thei ahi chih hi Laisiangthou mun tamtak ah i mu thei a. A khatna ah suahtakna a hon tun ahi. Maw, freedom, suahtakna hon tun a. Khalam a suahtakna, salam mahmah leh suahtakna a tun ahi chih hi Nasepte bung 16, tang 23 akipan 26 ah i mu tuh, Paul ahi a. Paul leh Silas i mu a. Jail a mat in a om ua. Amau hi mi a hihdam ziak un a sat in om a, vuak in om ua. Jail a leh a sungnung pen ah a khum ua maw. A khete uh chain a bulh ua. Suakta zou lou ding, mihing hatna a. Tuabang mun ah a koih ua, himahleh amau a phun kei ua, Toupa nang a ding a hichituk a kizang ung a, hiai bang a khum a ka om uh, hichibang a mat a ka om uh, vuak leh zep a ka om uh chi in a Toupa kiang ah complain kei ua. Zan in bang ahih ua i chih leh Pathian phat uh ahi. Pathian a phat ua, a pahtawi ua, a thum ua. Huai takin a kim a kiang a jail tangte'n lamdang a sa ua, a en ua. Lamdang a sa mahmah ua, nuam a sa, Pathian toh a kizom ua. Pathian a phat ziahziah ua. Huchiin a Pathian thilhihtheihna chu hong tung a, zin naktakin a hong ling ua. Amau a kisut ngailouhna kolbutte uh kha, a chainte uh kiphel ziahziah mai. Amau a chauh hilou, huai a jail tang tengteng chain leh kiphel ahi. Thupi maw. Hiai bang ziak hiam i chih Pathian lungtang i sukkhak chiang a, biakna leh phatna i neih chiang a, salam ah suahtakna hon tun a, khalam mahmah leh suahtakna hon tun a, i theihlouh kal a leh i kim i kiangte tanpha leh damna ngah thei ahi. Tuni a Pathian i phat a, nuam i sa, Toupa toh i kizom a, hiai ana ngaitu, ana entute bangin leh Pathian kiangah suahtakna hiam, Pathian toh kizopna ana nei ngeingei din ka gingta ahi. Thilhihthei ahi chih hi i mangngilh lou ding ahi. Huai Paul leh Silas in a huai thuguk a thei ua. Huaiziakin a hun haksa ahihkeileh hiai haksatnate a kidalsak het kei ua Pathian a biakna ding uh maw. Hiai haksatnate tunglam pek a Pathian chu biak a, phat a, pahtawi ding ahi chih a thei ua. Huaiziakin a hiai bang thil lamdang a hong tung ahi. Amau chauh hilou a kim a kiang tanpha in suahtakna a mu ahi chih hi i mu thei ahi. Huan a, a nihna ah melma tungah vualzohna a hon tun ahi. I biakna leh i phatnate, Pathian i pahtawinate'n a bang hon tun ahia chih leh, melma akipan a suahtakna hon tun ahi. Second Chronicle bung 20na i sim a leh, Judate kumpipa, Judate lau leh ling a om melmate thum bang hong kigawm uh. Amonte, Moabte, Meunte a hong kigawm ua, dou ding a Judate hong kisa ua. Dou ding a Judate hong kisak chiang, hiai thu a zak chiang un a, Pathian namtelte, Israelte, a lau mahmah mai ua. A kim a kiang ua, a dou ding a kisate hi sim seng lou phial ahi amau toh teina maw. Jehoshaphat kumpipa, a lau a Toupa kiang a tai a, an ngawl in a, Israelte a thum ua, a kap ua Toupa, chi'n a sam ua. Huai a Pathian in a houpihna tuh lamdang mahmah mai ahi. Gal dou ding a hong kisa uh, Pathian in a sawl bangbang in a, Jehoshaphat kumpipa Jehoshaphat in a, a gal douna a front line a a koih kuate hiam i chih leh, lasate ve. Temtawite kei a, sakol tung tuang siamte kei a, ahihkeileh thalkhoh siamte leh kei a, kidou siamte leh kei a, praise and worship team. Biakna leh phatna toh Pathian phat ziahziah in a gal dou ding a kisa, amah a lasa a lum zungzung, a galte'n a muh chiang lamdang sa uh. Haihuai sa mai thei uh. Haihuai sa mai. Maw. Cross thu zaw mangthang lelte ding hai nai, himahleh hotdam lelte ding in a, hotdam tate di bang a leh Pathian thilhihtheihna ahi. Amau Pathian toh kizom in a nuam a sa ua, Pathian a phat ua, la a sa ua. He, Toupa, phat in om e, chi'n a la a lum zungzung a. A melmate, a dou ding a kisate bang a chi ua leh, amau leh amau kithei khial in. Kisat zak uh chi, amau va dou ngai lou amau. Pathian phat ziahziah mai uh, a melmate amau ana kisat lum ziak vek uh hi mai. Thupi maw, hiai Laisiangthou kimu. Huaiziak a biakna leh phatna kichi thilhihtheih. Melma tua melma, hon dou di tampi om. I theihlouh kal a muh theihlouh tulai a. Khovel pumpi melma tu. Natna hi neuchik ahi a. I mit a leh i muh theihlouh ahi a. Pencil, a mong a sut vom neuchik huai bang leh, huai sang a leh neu zaw, neu zaw tham ahi a. Huai kilau ahi. Huai kilau ahi. Muh theihlouh ahi. Himahleh tuni'n Pathian phat in a bia in a Toupa ka kipak ahi, na thupi ahi, na lamdang ahi chi'n Pathian pahtawi leng Toupa'n hon zohsak di ahi. Maw. Toupa'n i theihlouh kal a melma in a, na kim na kiang a hon na dou sawm a, humpi, nelkai humham bang a hon nek sawm a, na sangkil a na pang gige nang na theihlouh kal nang Pathian phat lechin melma kei theilou a. Nang hon kei theilou a, gimtak a na om ding ahi. Daniel i thei ve leh maw. Pathian in a ompih ziakin a, sahang bak nei kei ding a kisa lai bang leh, chakam ka di'n a om gimhuai mahmah di mai maw. Melma pa dia chu. Huaiziakin Pathian phat ziahziah leng hiai buaina kawmkal a, hiaite tunglam pek a, Paul leh Silas te'n a, Pathian a muh bangbang un a, en leh Pathian mu in a, Toupa phat in a, lam in a, thum in a, Toupa kiang zuan leng. I damna ding ahi a, i nam damna ding leh ahi, i saptuam damna ding leh ahi, chih ka gen ut ahi. Huan a, hiai a Pathian in a Jehoshaphat leh Israelte kiang a gen tuh, lau kei unla, mipi thupi mahmahte ziakin lunglel kei un, kidouna, noute kidouna ahi kei a, kei kidouna ahi. The battles belongs to me, chi maw. Nou kidouna ahi kei, hiai kidouna, kei kidouna ahi. En Pathian phat leng Toupa'n hon na dousak ziahziah di. Ei a ding a doutu angel a sang, a sang a Pathian in a nei ahi chih tuni'n phawk leng deihhuai ka sa ahi. Huan a tawpna pen ding in a, Setan kulhbangte a chim ahi, maw. Joshua leh Israelte bang a chi ua leh Jericho kulh a hon um kimvel ua. Dai sipsip in a Pathian thilhihtheihna ginglel hetlou in a, Pathian in a sawl bangbang in a, a hon um kimvel ua. A galte'n a en ua lamdang a sa mahmah, hiaite bang hih a kinei ua hia. Himahleh amau Pathian a muang ua, gukvei a hon um kimvel ua, huan a sagihveina, sagihveina ahih ding in a sagihvei hon um in a. Huchiin a pengkulte Pathian phat in a vualzawhna thu a hon gen khia ua, music te tumgingte toh Pathian hon phat ua. Amau dou ngailou in a kulhbangte chim ziahziah mai ahi. Maw, thupi maw, Pathian thilhihtheihna. Mihing hatna in huai kulhbang a hihchim zou kei ding ua. I hatna in melma i dou zou et kei ding ahi chih leng thei ahi. Himahleh en Pathian bia in a, Pathian sulungkim peuhmah leng Toupa'n i melmate, i lut zoh louhna leh Pathian hon lutsak ziahziah ei. Va hon ngailou Toupa'n kong hon hongsak ziahziah di ahi. Maw. Hiai a Jericho kulhbang suchimtu Pathian, nang Pathian ahi a, kei Pathian ahi a. Huan a Jehoshaphat leh Judate gal zousaktu Pathian, nang Pathian ahi a, kei Pathian ahi a. Huan a Paul leh Silas te jail sunga hunkhetupa Pathian, nang Pathian, kei Pathian ahi a. Zan leh tuni leh tangtawn a kidang ngeilou. Huai Pathian nei hih manin a lau ken. Toupa Jesu Khrist in a leitung a nutsiat dek in a bang a gen a leh, khamuanna ka hon nutsiat ahi. Maw. Khovel in a hon piak bang ahi kei a, khamuanna ka hon nutsiat ahi, lau kei un chi, lauhna di omlou. Unaute, Pathian phat ziahziah ni, Pathian bia ni, Pathian lungtuak ni, Toupa'n i melmate hon zohsak ding ahi. Khamuang takin om ni, ngaikhetute tengteng Toupa'n hon vualzawl hen. Tuzan a i kithuahkhawmna i fellowship hi manpha sa a, lou chih kawmkawm in a, kei leng la khat ka hon pe ut a, tua chu Nang bang kua dang omlou hi chih ahi a. Hiai la hi la thupi, la hoih mahmah khat ana hi a. A ziak ahihleh, khovel ah mi tampite'n pathian tuamtuam bang ana bia ua, singgol suanggol pathiante ana bia ua, nat leh sat bang a tuah chiang un ahihkeileh, tulai khovel ah i poipih mahmah na hi leng hipi ziak bang in a, gingtu, gindan tuamtuam neite'n hi, amau gindan chiat ana buaipih lai un ahi. Hiai hi i Pathian, amaute pathiante tunga Pathian hi i na nei a, tua hi hamphathuai i sa a, tua ban ah hi, Pathian thilsiamte hi i ngaihtuah chiang in a, thupi, thilhihtheihna hi thupi ahi a, i ngaihtuah chiang in a, gen zoh vual hilou, ahihkeileh sui zoh vual hilou ahihna theihthakna ding leh ei leh ei i kihanthawnna ding ban ah, Toupa thupina i piak theihna ding in a, Toupa i pahtawi theihna ding in a, hiai la sa leng chi'n a, ka hon tel ahi. Nang bang kua dang omlou hi. Kipahhuai ka sa, tuni tak in a, Pathian in hun hoihtak mai hon pia in a, khovel buaina haksatna tampite kal a mi'n a, Pathian bang be theilou in mun khong a toh kikhum a a om lai in a, ei tuailaite'n a, tampi tak in a Pathian biak theihna hun thu leh late a i nei khawm a, Pathian min i phat masa hi. Tuni tak in a i phat khawmna lasak ding a ken leh la khat kon tel a, hiai la hi thupi ka sa. Thupi ka sakna sante, a vek in hon gen seng kei leng leh hi a kal laklak in kon gen ding a. Ka maingalna ka masuan ding, khut sung bangmah nei keng. Leitung pilna bang, siamna bang, hauhna bang, hoihna leh minthannate, suan leh muan ding bangmah neilou ka hih hang in a, ka nuntakna hong pia ka hi Toupa. I vek in a chi thei leng hi chih hi ka deih mahmah. Huan a, chang thumna hi, lungmawl penpen naupang khat lel Toupa kei nong tel se. Hauhna minthannate sangin manpha zaw sa ing, a chi a. Khovel a hi hauhsakna bang, minthanna bang hi delh in a mi hi a kitaiteh mahmah ua. Huai ahih kawmkawm in a, en leh hi i delh kei di chihna hi kei leh a masapen in a Jesu Khrist koih masa leng hi, huaite tengteng ahi di sa in ken hi ka ngaihtuah a. Huan a, ze-etna pan ka puklouhna hang Toupa kei hong kem in, ka masuan leh ka zingvaite na zia leh tong bangin hong zek aw, a chi nawn a. Huan a chang nihna kik nawn leng, a phatna late sasa thute bang gengen kawmin om leng leh hi Pathian in a i lasakte bang, i thugente bang hi hon ngaihkhiak sak lou in a, en leh amah i sakte bang i gente bang i ut thuasa hi mai lou a, amah phawk kawm, amah phat ka hi chih kithei kawm a i sak leh Pathian in a ka oih zailate, ka lel thute Toupa sathau nilh aw, a chi nawn a. Hiaite hi Toupa'n a sathau hon nilhsak louh, ana pomsak louh hi zenzen leh i gente khong dak khut bet ging bang mai leh la hi mangthang mai dia hi chih ka ngaihtuahna mah. Thil khong music khong bang leh chia gin chia kilawm mahmah. Hileleh, hai gin chia phatna late bang kisa lou. Chia ging a ging mawk chiang a hi bang ua phattuamna leh omlou in a. Huan a mipi'n la bang sa khawm music te bang kilawm tak a hong gin chiangin a hi a etlawm a ngaihkhiak leh nuam a Pathian ngaih in leh manpha khol diak dingin ka ngaihtuah ahi. Huan a mite'n hong upzohna dingin, nau bang hong sang zohna, nong ompihna, nong tonpihna khatveivei mel in hon musak aw, a chi suk nawn a. Thupi ka sa mahmah hiai la hi, thupi ka sak kawmkawm in a hi, tuni'n a i vek a i sak dingin a i sak kawmkawm in a hi, sak hi maimai hilou in a, i vek in a i lungsim a nei kawm in a, amah phawk kawm in a, i kilatkhiakna hi kawm dingin a sa khawm leng chi'n hiai la ka hon tel ahi.